Ini ada speaker aktif merek Polytron, lumayan besar ya, cuman ini ada keluhan di suaranya, dia serak, pecah. Ini sebelum dibongkar ini masih segel ya. Dan ini yang terjadi ketika kita sudah pasang, kita on-kan, kita coba inputnya dari ampli ini, suaranya lemah, serak parau ya, lemah dia. Jadi maksud saya biar lebih gampang ngetes kerusakannya, kita pakai metodenya ya, caranya seperti ini, inputnya saja yang dipegang, nggak usah pakai musik. Kita cek sebelah mana yang rusak ini. Untuk transistor D41 dia sudah short. Untuk yang 42 nya kita coba cek. Ini masih normal, jadi yang rusaknya itu transistor yang 41 nya. Yang ini 41. Ini sudah kita sediakan 41 sama 42. Tapi meskipun yang 41 rusaknya sebelah, ini tetap satu pasang kita gantinya. Jangan salah, ini untuk tipe Polytron pakai transistornya yang ori ya, masalahnya ampernya lumayan gede. Kita akan coba pasang yang baru. Dan ini untuk transistor baru sudah kita pasang. Kita coba colokan, kita pijit inputnya. Nah, ini udah dipastikan kalau kerusakannya itu di transistor 41 ini kan rusak. Ini masih bagus, tapi meskipun ini masih bagus, tetap kita ganti satu pasang untuk menjaga keseimbangan, ini panasnya, ampernya. Ini kondisi sudah oke. Hentakannya udah ada, suaranya udah keluar bener, beda dengan tadi.
Untuk transistor ini udah terpasang ya, udah terpasang. Nah ini udah dipasang, tinggal kita rapihkan. Dan ini setelah dirapihkan udah kita cek ya. Tapi maaf, ini kita nggak pakai musik. Dari awal saya bilang kita nggak pakai musik, kita males kena copyright. Kita pakai vokal aja. Cek, halo, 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 cek, sadar. Posisi power oke. Alhamdulillah udah beres ya, pasaran. Tinggal kita rapihkan tutupnya. Dan untuk bautnya udah kita pasang barusan. Kita cek gimana hasilnya. Cek, halo, halo, halo. Ini posisi speaker yang ini, posisi speaker ini dia normal, yang rusak itu yang satunya lagi. Kita coba dengarkan. Cek, halo, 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 halo. Dan alhamdulillah speaker aktifnya sudah normal. Ini udah siap pakai lagi ya. Demikian pengalaman hari ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.